Nyob zoo tav su tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Lub sij hawm no nej txhua leej txhua tus puas tau noj su thiab? Yog hais tias tsis tau noj no los kav tsij mus npaj su noj, vim hais tias nws twb dhau lub caij lub nyoog yuav noj su lawm. Yuav tsum nco ntsoov noj mov kom thwj lub sij hawm thiaj li tsis ua rau yus mob kab phaub. Yog thaum yus mob kab phaub lawm, yus yuav tsis qab siab khwv noj khwv haus, thiab tsis tas li ntawd xwb, yus yuav qaug zog rau yus lub neej, vim hais tias yog yus ntoo mob lawm ces nws yuav meem meem txom yus lub siab kawg nkaus li. Yog li ntawd nej ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus tsis txhob hnov qab, kav tsij mus noj su na. Hnub no kuv yuav muaj ib qho lus coj los rau peb sib cog tham lawm yav tom ntej. Kuv rau lub npe hais tias niam txiv txoj kev sib txhawb zog nyob rau hauv yus lub neej. Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb yug los loj hlob, peb yuav muaj neej, yuav muaj tus txiv, yuav muaj tus poj niam, thiab peb yuav los nyob koom siab koom ntsws, sib pab khwv txhawb yus lub neej kom nws vam meej thiab mus deb ib yam li lub teb lub chaw. Yog li ntawd, nej ne ho xav li cas rau yus lub neej? Kuv ne ho yuav ua li cas mus lawm yav tom ntej yom? Yog li peb txoj kev sib txhawb zog nyob rau hauv yus lub neej, nws yog ib qho loj thiab tseem ceeb tshaj plaws. Peb sawv daws txhua leej txhua tus, peb yuav tau los au cai xaij rau txoj kev sib txhawb zog. Yog peb tsis sib txhawb zog, peb lub neej yuav mus tsis tau ib qho me me ntxiv li lawm. Thiab kuv kuj ua tsaug ntau rau tus txiv tsev tus niam tsev uas koj twb nkag siab thiab koj twb paub, es koj twb txhawb koj tus poj niam los yog koj twb txhawb zog rau koj tus txiv los tag li lawm. Tab sis yog cov tseem tsis tau xav txog es hais tias txoj kev sib txhawb zog no nws muaj nuj nqis thiab nws yuav pab tau yus lub neej kom zoo no los nej ho ua siab ntev los nrog kuv mloog thiab kuv tham qhov lus no mus kom kawg, peb thiaj li yuav ras hais tias txoj kev sib txhawb zog no nws tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Thaum ntawd kuv ntsib ib tug niam tsev, nws nrauj txiv lawm. Kuv thiaj nug nws hais tias yog vim li cas koj thiaj li nrauj txiv? Nws thiaj piav nws lub neej hais tias nws nrauj txiv vim yog nws tus txiv tsis xav txhawb nws lub zog kiag li. Nws yog ib tug neeg nyiam khwv nyiaj thiab nyiam mus deb tas li xwb. Nws nyiam mus muag khoom nyob rau sab Thaib teb. Nws mus ib zaug luv kawg twb yog ib hlis, ho yog sai kawg twb yog ob thib tej, mas nws mam li los txog tsev. Nws los txog tsev sab sab kawg nkaus, tab sis nws tus txiv yeej tsis hais ib lo lus zoo rau nws li. Nws zoo siab, nws muab tej nyiaj nws khwv tau coj los nthuav rau nws tus txiv saib, muab rau nws tus txiv nkawd ob leeg suav, los tus txiv yeej tsis qhuas, tsis hais ib lo lus txhawb zog rau nws li. Tus txiv tseem pheej hais rau nws hais tias, Ob, tej nyiaj ko xyov puas yog koj mus muag tshuaj, ntshe yog koj mus ua niam ntiav tau xwb, muag tshuaj ntiav tau nyiaj ntau tag npaum. Ob, ua rau nws qaug zog kawg nkaus, nws hais. Nws qaug zog heev, nws tus txiv yeej coj li ntawd los tau ntau xyoo suav li thaum nws pais ua lag ua luam, thiaj li ua rau nws tsis pom qab yuav taug txoj kev twg, yuav nyob nrog tus txiv los qaug zog tag npaum, ho yuav mus khwv nyiaj los qaug zog tag npaum. Los txog thaum kawg nws thiaj ua ib siab muab nws tus txiv nrauj lawm. Nws tseem hais ntxiv hais tias yog nws lub neej tom ntej muaj tseeb thiab nws yuav nrhiav ib tug txiv kom txawj txhawb zog thiab kom txawj hais lus zoo, txawj hlub nws, es ntshe nws yuav zoo siab thiab seb puas yuav pauj tau yav tag los uas tau tus txiv tsis txawj txhawb zog thiab tsis txawj hais lus zoo rau nws. Kuv kuj hais rau nws hais tias yog koj twb muaj txoj kev npau suav li ko lawm ces ib hnub twg koj yeej yuav caum kom tau xwb, es tsis txhob maj qaug zog, kav tsij nrhiav koj txoj kev npau suav. Ces tus niam tsev no nws zaj lus kuj los xaus li no lawm xwb. Peb txhua leej txhua tug nyob rau hauv lub qab ntuj no, tsis hais koj tsis hais kuv, tsis hais haiv neeg twg, yeej ntshaw txoj kev hais lus zoo yam txhawb zog thaum koj qaug zog thaum kuv qaug zog. Tab sis ua ntej thaum koj yuav paub hais tias koj tus hlub ntawm koj ib sab qaug zog, koj yuav tsum paub nws lub siab, koj yuav tsum paub ntsia nws yom, koj yuav tsum paub hais tias nws coj li cas, thaum nws qaug zog nws zoo li cas, thaum nws muaj mob nws zoo li cas, koj thiaj li yuav paub txhawb nws lub zog. Ho yog koj tsis paub xav kej, koj tsis paub ntsia tus neeg koj hlub, koj tsis paub nws lub siab, ces koj yuav tsis paub hais tias lub caij twg nws qaug zog, lub caij twg yog nws muaj mob. Es qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg, es peb sawv daws yuav tau los xwm xam thiab yuav tau los tshawb fawb txog ntawm tus neeg koj hlub seb nws ho coj li cas. Txuas ntxiv no kuv yuav muab piv ib qho ntxiv hais tias thaum peb ua hluas nkauj hluas nraug nyob, ua cas peb ho yuav sib nco thiab peb ho yuav sib hlub tag npaum. Peb sawv daws ua tib zoo coj los xav ua ke yom, tsis yog kuv xav xwb os, kuv yuav hais rau peb sawv daws xav. Thaum peb hluas nkauj hluas nraug nyob ntawd, qhov tseem ceeb tshaj plaws uas peb sib nco, peb sib hlub, peb sib tso tsis tau ntawd ces yog lub ntsiab ces yog qhov peb txawj sib txhawb zog xwb. Nej hais puas yog li ntawd? Thaum kuv tseem nco tau hais tias thaum ua hluas nkauj hluas nraug nyob, koj pom kiag koj tus hluas nkauj ntshaus zog xwb, los yog hnub ntawd nws tsis tshua hais lus lawm xwb, mas koj yeej txav zog mus ze ze ntawm nws ib sab puas yog? Koj yeej mus hais tias, hej, los yog tus hlub, los yog tus kuv nco, los yog nyob ntawm nyiam nyiam hais xwb yom. Ua cas hnub no kuv niam pom koj tsis kheev luag los yog koj ntshaus ntshaus, es koj muaj dab tsi nyuaj siab ntxhov plawv na los? Koj puas kam qhia rau kuv? Wb sib hlub tag npaum no, koj muaj dab tsi koj kuj qhia rau kuv mas los. Yam kuv pab tau koj kuv yeej yuav pab koj, yam kuv pab tsis tau los wb mam ob leeg sib xav, wb mam li ob leeg tawm tswv yim es sib pab daws koj qhov teeb meem kom mus tau zoo, es koj txhob nyuaj siab mas los. Ho thaum twg koj pom kiag nws qhov muag daus lawm xwb, koj yeej hais rau nws hais tias, ua cas yuav ntshaus ntshaus li ko na? Puas yog koj muaj kev nyuaj siab? Qhia rau kuv, kuv mam li pab koj daws. Nej hais puas yog li ntawd? Ho tus hluas nkauj los ib yam nkaus, thaum pom kiag tus hluas nraug ntshaus zog nyuaj siab xwb, mas yeej mus muab khawm kiag puag kiag, muab hnia kiag, los yog tuav kiag nws sab tes, es yeej hais kiag rau tus hluas nraug hais tias, ua cas hnub no koj ntshaus ntshaus, puas yog tom tsev muaj dab tsi, los yog koj muaj teeb meem qhov twg, qhia kuv mas. Kuv twb yog koj tus hluas nkauj ne, yog koj tsis kam qhia kuv ces koj yeej tsis hlub kuv li. Nej hais puas yog li no? Coob leej ntau tug kuv xav hais tias nej los yeej muaj, tseem tsis muaj nto 20, 30 zaus los nej yeej yuav tsum muaj nto peb zaug lawm, ho kuv los yeej muaj lawm. Es peb txoj kev sib hlub thaum ua hluas nkauj hluas nraug nyob peb thiaj li sib nco thiab peb thiaj li no sib nrug tsis tau qhov twg li, vim yog peb txoj kev sib txhawb zog nws tsis tu ncua. Tab sis thaum peb los sib tau lawm, peb txoj kev sib txhawb zog nws ploj zuj zus lawm, tsis muaj leej twg hais rau leej twg lawm. Es yog vim li cas? Qhov no kuv kuj xav paub. Yog hais tias nej teb kuj sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab, kuv tseem tsis tau paub qhov no thiab yom. Txhua txhua leej neeg thaum sib yuav lawm, ua cas ho tsis coj li qub lawm? Qhov no yog kuv xav paub, kuv tseem tsis tau nkag siab thiab. Yog nws tsis xav ua xwb los, los yog nws sib yuav lawm nyuaj siab dhau lawm, txhua yam pawv tag lawm los, los yog ua li lawv sib sib tso dais sib yuav tag ib nyuag ruam zog lawm los cas. Thaum los ua lub neej nyob mas ib tug tseem mus khwv hws ntug lug los txog los nyias nyob nyias lab zib xuav xwb, tsis txawj hais ib lo lus zoo, tsis txawj hais lus txhawb zog rau nws li thiab. Thiaj li ua rau tej lub neej nws kub ntxhov thiab tsis xav nyob ua ke ntxiv mus. Es peb sawv daws yuav tau los thim xav saib qhov no seb peb ua niam txiv nyob rau hauv ntiaj teb no ntshaw txoj kev sib hlub, ntshaw txoj kev sib pab, ntshaw qhov zoo zoo xwb, tsis ntshaw qhov phem. Tab sis qhov tseem ceeb yog yus yuav tsum ntsia yus tus txiv thiab yus tus poj niam. Koj yuav tsum paub hais tias koj tus poj niam chim koj tus poj niam qaug zog yog yam twg, nws qaug zog nws lub hauj lwm pob, los yog nws qaug zog rau nws txoj kev tau khaub thua, muaj mob muaj nkeeg pob. Koj yuav tsum paub ob yam no koj thiaj paub los txhawb zog rau nws. Kuv yuav muaj ib qho lus piv txwv los hais txog nws qhov kev txhawb zog no yog, muab piv txwv hais tias tus txiv nws mus ua ib txoj hauj lwm deb deb lawm, es nws ntev ntev ib thiv pom los yog ib hlis pom nws mam los txog tsev. Thaum nws los txog tsev, koj tus niam nyob hauv tsev, koj yuav txais tos koj tus txiv li cas? Raws li yus pom thiab raws li yus lub neej xwb, yog koj tseem mus deb npaum twg los txog los poj niam yeej xwm xwm, poj niam yeej tsis muaj ib qho lus dab tsi los hais rau koj, tsis ua li cas. Tab sis yog ua mus yog ntau ntau zaus lawm ces yuav ua rau nws qaug zog thiab. Nej yuav tsum ua li no, yog hais tias koj tus txiv los yog koj tus poj niam mus ua hauj lwm deb deb ntev ntev los lawm, thaum los txog hauv vaj hauv tsev koj yuav tsum mus tuav kiag nws tes los yog koj mus nyob ntawm qhov rooj tos nws. Ziag no tiam tshiab lawm, nws yuav los txog pes tsawg moo, nws yuav los txog tas li twg, koj yeej paub tag nrho sav puas yog? Yog li ntawd koj yuav tau mus nyob ntawm qhov rooj los yog mus nyob ntawm kev los yeej tau. Thaum nws los txog koj yuav tsum ua lub ntsej muag luag ntxhi, mus txais kiag nws lub hnab, tuav kiag nws tes, coj nws los hauv tsev, hais rau nws hais tias, me koj txiv los yog me koj niam, koj mus ntev tag npaum es kuv nco koj tag npaum. Koj yuav tsum ntsia seb nws lub ntsej muag yuag los nws lub ntsej muag rog. Koj saib, yog nws lub ntsej muag nphob zog lawm koj yuav tau hais rau nws hais tias, me koj niam los me koj txiv, ua cas zoo nkaus koj ntsej muag nphob zog thiab nkaus koj yuag zog lawm, es ua cas koj yuav khwv tag npaum, es kuv yuav hlub koj ua luaj, peb cov me nyuam nyob hauv tsev peb yeej tos ntsoov koj xwb. Es los zaum ntawm no kuv hais dej, kuv hliv dej koj haus. Hliv dej haus tag, yuav tsum nrhiav zaub nrhiav mov rau nws noj. Muaj dab tsi ob leeg mam li mus ua ntxiv. Tab sis kuv yeej tsis pom leej twg ua li no li. Yog hais tias peb cov phooj ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tug ua tau li no, ntshe tus neeg khwv ntawd nws yuav rau rau siab khwv, thiab nws yuav tsis qaug zog rau nws lub luag hauj lwm. Peb cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tug, yog hais tias nej leej twg tsis tau pais khwv nyob rau sab nraud, ib yam li lawv hais mus ua dag ua zog, mas tej zaum nej yuav tsis tau nkag siab txoj kev no. Tab sis yog cov mus ua dag ua zog thiab mus khwv nyiaj nyob rau sab nraud lawm yog, lawv yuav ntshaw ib tug niam tsev los ib tug txiv tsev uas nws txawj hais lus txhawb zog rau yus. Vim hais tias txoj kev khwv noj khwv haus sab nraud nws tsis zoo li nyob hauv yus lub vaj lub tsev. Hauv yus lub vaj lub tsev mas yus tsuas nyuaj siab hais tias hauj lwm ntau, tsis muaj neeg pab yus ua hauj lwm, thiab tsis tag li ntawd tsis muaj neeg pab yus zov me tub me nyuam xwb, ho nws tsis muaj ib yam dab tsi los khoo los yuam yus li tus neeg mus ua hauj lwm sab nraud. Tus neeg mus ua hauj lwm sab nraud mas nws yuav muaj txoj cai nyob hauv lub luag hauj lwm coj los yuam coj los khoo nws, thiab tsis tag li xwb, tseem muaj tej thaum huam nab a loos tsis zoo ces huam nab tseem los cem yus, daws huam nab txoj kev nyuaj siab thiab. Ho tej zaum hauj lwm los ntau ces ua rau tus neeg ua hauj lwm ntawd nws nyuaj siab ntxhov plawv, nws ntshaw ib tug kom txawj hais lus txhawb zog, nws ntshaw ib tug niam tsev ib tug txiv tsev kom los hais ib lo lus zoo rau nws, nws thiaj li xav khwv noj khwv haus. Zoo li kuv cov phooj ywg hais rau kuv hais, lawv hais tias, o, kuv khwv noj khwv haus heev tag npaum li no, tab sis kuv tus poj niam los yog kuv tus txiv yeej tsis haib kam nplees cai rau kuv li, tseem muaj qhov thau kam nplees cai xwb, es kuv yuav khwv mus zoo dab tsi? Lawv hais, kuv yuav khwv mus zoo dab tsi? Khwv mus los yeej tsis txog qhov twg. Yog li ntawd, tsis hais tus poj niam tsis hais tus txiv neej yeej ntshaw ib yam nkaus, zoo ib yam li qhov kuv piav no los ib yam. Yog hais tias yus yog tus txiv, yus yog tus niam uas txawj hais lus txhawb zog, es koj muaj koj tus poj niam los koj tus txiv rau rau siab khwv nyiaj li ntawd na, es koj tsuas hais lo lus txhawb zog rau nws xwb, ua lub ntsej muag luag ntxhi, rau nws xwb. Ces nws zoo zoo siab, nws rau siab ntso khwv koj tsuas nyob hauv tsev tu me tub me nyuam, thiab koj twb xav tau yam twg los koj yeej tau ib yam li luag tej lwm tus sab nraud. Tab sis yog koj tsis txawj hais lo lus mos, hais lo lus zoo rau tus neeg mus khwv sab nraud, thaum nws qaug zog nws tsis khwv lawm ces lub neej yuav kub ntxhov thiab lub neej yuav mus tsis txog qhov twg. Thiab tseem yuav ua rau koj xav hais tias, ua cas nws twb tsis pom kuv txoj kev khwv li thiab, kuv nyob hauv no, kuv nyob hauv vaj hauv tsev no kuv yeej khwv ib yam nkaus nws thiab na. Yeej yog, leej twg los yeej khwv ib yam nkaus, tab sis mas txoj kev khwv nws kuj sib txawv, yuav tsum sib nkag siab li ntawd, peb lub neej thiaj li yuav mus tau lawm yav tom ntej os. Kuv yuav muab piv txwv ib qho ntxiv thiab. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no, lawv muab txoj kev txhawb zog no yog qhov thib ib, yog qhov loj tshaj plaws. Tsis hais lub tuam txhab twg, lawv yeej muab qhov kev txhawb zog no coj los ua ib qho kev cai tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv nws lub tuam txhab. Ib tug luj noob los yog ib tug phab nab ngas nyob rau hauv ua tau zoo, ua tau hauj lwm mus deb, lawv yuav muab khoom khuam ua dej siab, ua kev txhawb zog rau. Ho cov tuam txhab me lawv tsis muab los cov huam nab loj ntawd lawv yeej hu tus neeg uas nquag, tus neeg rau siab ua hauj lwm ntawd coj mus tom hoob kas, lawv yeej coj mus qhuas hais tias, o, zaum no peb yeej pom koj ua hauj lwm zoo, koj txawj ua thiab koj ua tau zoo tshaj txhua txhua tug, es koj kav tsij rau rau siab ua mus yav tom ntej. Yog thaum peb lub npaum li xav no nws loj hlob lawm, peb yuav muab koj ua tus loj li ub li no, kom nws zoo siab thiab nws muaj lub siab rau siab ua nws lub hauj lwm li yav tom ntej. Ho yog lub npaum li xav twg nws tsis muaj kev txhawb zog, nws tsis muaj lo lus zoo rau nws cov luj noob los yog nws cov neeg ua hauj lwm, lub npaum li xav ntawd yeej mus tsis tau ib yam nkaus. Lub npaum li xav ntawd nws yuav poob qab zuj zus, yuav caum tsis cuag luag lwm tus. Peb lub neej los zoo ib yam nkaus ntawd kiag. Yog thaum peb ua niam txiv nyob, peb txawj sib txhawb zog, peb txawj hais lo lus zoo lawm, peb lub neej txawm tsis muaj nyiaj nplua nuj los peb lub neej yeej nyob tau muaj khuam xum, muaj kev lom zem, es nws yuav tsis muaj dab tsi los kub ntxhov rau hauv yus lub neej. Yog li ntawd, kuv qhov lus txhawb zog kuv thiaj li muab los xaus li no lawm xwb. Es txawm hais tias hais tsis tau zoo thiab tsis raug li nej lub siab xav lawm los thov nej zam lub txim pub. Es yog leej twg ho paub thiab hais tau zoo los nej ho muab tso rau YouTube rau peb tau mloog, es peb thiaj li tau sib cog kawm li yav tom ntej, kom peb Hmoob lub neej yav tom ntej no, kom peb sawv daws txawj sib txhawb zog, es peb thiaj li yuav vam meej ib yam li luag lwm haiv neeg. Thiab thaum kawg no, kuv kuj thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tug, nej tseem muab lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum xaus no. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua.